tukeran, Bang. Udah, siapa yang bawa keluar itu? Kami ini aja. Om, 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 Om. Ya, seperti malam. Nah, ini memang udah ada di Premio. Ada, udah ada. Cadangan, cadangan, cadangan. Mobil cadangan gimana? Ya kan pakai ini. Ke bawah lagi, ah.